tuh melihat sekitar gitu kan, apakah ada orang atau tidak. Ternyata banyak orang yang ke atas, jadi saya memutuskan untuk ke atas lagi. Nah guys, saya ulas kembali. Jadi ini tuh hasil dari angin kencang kemarin ya. Jadi sangat disayangkan sekali KP sebagus itu rubuh dengan pepohonan-pepohonan yang ada di sekitarnya. Jadi inilah situasi pasca angin kencang kemarin yang menerjang kawasan Galunggung. Tuh guys, sangat merinding sekali. Entah kenapa gitu kan. Aduh. Tuh sekarang banyak awan-awan yang ke bawah. Kalau tadi itu si awannya tuh belum turun ke bawah. Sekarang jam 8 lebih, hampir setengah 9. Tuh guys, mantap sekali ya. Widih, mantap guys. Ini menurut saya the best view. Ulah saja ya. Karena kan ngeri juga kalau misalkan sendirian gitu kan. Record sendiri lah. Di sini tuh rawan banyak monyet. Nah, Gunung Galunggung ini termasuk kawasan hutan lindung guys. Jadi dan termasuk juga kawasan gunung yang aktif, gunung api yang aktif gitu. Pada tahun berapa ya? Lupa lagi saya. Galunggung meletus itu. Coba komen di kolom komentar apabila kalian tahu tanggal dan tahun Gunung Galunggung ini meletus pada tahun berapa gitu kan ya. Wah. Sinonya. Iya. Anu lurus ada mem. Lurus. Dan banyak. Jadi sekarang itu bayarnya 15.000 guys, dan itu juga belum termasuk bayar parkir gitu. Tuh guys, banyak tempat spot-spot yang enak buat dijadikan camping area, karena ini juga kan camping area gitu. Tuh ada yang camping di sana. Beginilah suasananya di
Gunung Galunggung, Tasikmalaya. Sekarang sudah terpecahkan guys. Sekarang saya berada di kawasan Gunung Galunggung. Pada saat dulu, jadi jalanan yang saya injaki sekarang, dulunya itu sangat sekali. Jadi diperbaiki gitu kan. Tuh guys, walah. Alah, nggak bawa hemok guys, euy. Nah, inilah ketika kita sudah berada di atas. Widih, mantap sekali guys. Oh, ke sana tuh ada tangga yang menuju ke atas kawah. Kita ini berada di atas loh. Kalau nggak salah, Gunung Galunggung ini ketinggiannya itu 2100 2200 2400 sekianan lah. Ya inilah suasana di atas Gunung Galunggung ini. Saya juga pengen santai-santai sejenak, dan sayangnya saya nggak bawa hemok gitu kan buat santai-santai. Aduh, karena ngedadak juga kan, ujung-ujung pengen kesini, ya nikmatin aja lah. Nah, jadi ini guys, situasi yang ada di kawasan, ya bisa disebut warung-warung yang berada di bawah tangga kuning ini. Jadi situasinya untuk Ramadan kali ini cukup sepi ya, karena ya siapa yang mau gitu kan mendaki ke atas kawah, capek lah. Nah, untuk warung-warung dan musola dan toilet ini juga masih cukup berdiri kokoh ya, karena terhalang oleh lerengan yang ada di belakang warung tersebut. Dan bisa kita lihat ini nih, ada pelang yang udah terbaring melengkung gitu kan guys. Karena hebatnya angin kencang tersebut tuh, di bawah juga ada pelang yang udah ke bawah angin, saking kencangnya jadi ke bawah. Nah, di sini juga terdapat satu buah kafe yang tidak utuh lagi kondisinya. Bisa kita lihat, sangat disayangkan sekali ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi guys, ini tuh adalah kawasan Gunung Galunggung. Yang mana Gunung Galunggung ini, yang tadi disebutkan oleh saya, Gunung Galunggung ini adalah termasuk hutan lindung dan termasuk juga kawasan gunung api guys. Untuk bagian yang sebelah sini lumayan enggak terbawa oleh angin gitu kan, hanya sebagian di bawah saja. Dan entah, saya juga nggak tahu kalau misalkan di atas kawahnya pada rubuh atau enggak ya, karena saya juga kan nggak ke sana, jadi cuman hanya di bawahnya doang. Viewnya itu kayak yang adem gini.
Oh, ini tuh buat jalur penyelamat. Jadi kalau misalkan ada yang amit-amit remnya tuh blong, bisa ke sini. Tapi kayak kurang efektif sih. Pasti bakalan ke nabrak tembok. Harusnya di bawahnya itu, di jalannya itu dikasih pasir. Dan itu juga kurang panjang menurut saya ya. Koreksi dong kalau misalkan saya salah. Sini agak sebagian yang ke bawah angin tuh. Di sini juga ada. Maka dari itu saya mengajak kepada dulur dan kawan-kawan, rekan-rekan semua, supaya menjaga kelestarian alam ini di sekitar kita aja dulu. Dengan cara apa? Dengan cara jangan membuang sampah sembarangan, jangan menebang pohon sembarangan, harus ada izin dulu gitu kan kalau misalkan mau menebang pohon itu. Sekarang kita ke tangga yang sebelah sana. Nyobain guys. Dan di sini juga ya terdapat ada jalur sepeda ya. Halo. Oh, ada banyak monyet guys. Ada banyak monyet guys di sini mah. Ngeri juga. Kata penjaga gerbang tadi, kesini tuh agak kurang pengunjung ya, ramai pengunjung. Jadi ramainya itu ke sana. Yang tangga kuning. Ini kan menuju tangga yang warna biru ya kalau nggak salah. Wah, ada segerombolan monyet guys. Ngeri juga. Tuh. Kalau di sini ya gini, sama. Kurang lebih lah sama. Kurang lebih sama kalau di sini juga. Seperti biasa 0,6. Kalau misalkan di iPhone itu 0,5 ya. Kalau di sini di HP saya, HP Redmi, bukan endorse guys, 0,6. Mudah-mudahan bagus tuh. Keren kan? Gak kalah keren lah sama HP-HP yang di atasnya. Tapi perlu kalian ketahui juga, soal HP itu bukan siapa dia yang memegang HP dengan kasta tertinggi, tapi bagaimana kita bisa mempergunakannya dengan sebaik mungkin gitu kan. Percuma sekarang punya HP yang mahal-mahal tapi nggak bisa menggunakannya gitu kan. Kan sayang juga, mubazir. Guys, kita mau beranjak pulang ke bawah karena udah cukup foto-fotonya dan menikmati alam sekitar. Jadi saya memutuskan untuk ke bawah aja lah, karena udah siang juga kan. Sekarang waktunya pulang. Engine on. Ini kantor baru kayaknya. Oke guys, segitu dulu
video dari saya. Semoga terhibur, semoga terinspirasi, dan semoga semangat terus untuk menjaga alam sekitar. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share juga ke teman-teman kalian, dan nyalain juga notifikasinya buat biar tahu apabila saya upload, nanti ada muncul notifikasi. See you in the next video, and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.